Saudara Bupati Karawang Selisa Nurahadiana dinyatakan positif corona. Hal ini dikonfirmasi oleh Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil. Kegiatan terakhir yang terpantau dilakukan oleh Bupati Karawang adalah melantik 45 kepala desa terpilih di halaman Plaza Pemerintah Kabupaten Karawang pada hari Jumat 20 Maret yang lalu. Saat memberikan sambutan, Bupati Selisa terlihat batuk-batuk hingga tidak dapat melanjutkan sambutan. Setelah dinyatakan positif corona, Bupati Selisa mengunggah pernyataannya melalui akun Instagram pribadinya. Ada satu lagi kepala daerah di Provinsi Jawa Barat yang sudah melakukan tes dan hasilnya positif, yaitu Bupati Karawang, Ibu Selika. Ya, Ibu Selika tadi memberikan informasi yang saya juga sudah tahu terkait hasilnya, dan saya sudah minta izin untuk melaporkan. Jadi ada di Jawa Barat sudah ada 3 kepala daerah, 1 wali kota Bogor, 2 wakil wali kota Bandung, dan ketiga adalah Bupati Karawang.